Dzisiaj jesteśmy na terenie zakładów, które dawniej słynęły z produkcji materiałów Rotte, ale ja tu jestem też z innego powodu, mianowicie takiego, że tutaj w czasie wojny znajdował się jeden z podobozów Auschwitz i więcej o tym powiem za jakiś czas. A druga sprawa jest taka, która mnie tutaj zainteresowała, że już kiedy front się wycofywał, kiedy Niemcy wycofywali się, to pozostałe tutaj więźniarki w Marszu Śmierci zostały ewakuowane do obozu Gross-Rosen. A to, co łączy obóz w Oświęcimiu i obóz Gross-Rosen, to to, że były to obozy macierzyste, które były centrami tak naprawdę ogromnych konglomeratów pracowniczych i posiadały właśnie bardzo liczne podobozy. W przypadku Oświęcimia istniało 48 podobozów, natomiast w przypadku Gross-Rosen mówi się, że nawet do 120. Różnie źródła podają między 100 a 120. I po wojnie tutaj wznowiono produkcję właśnie Rotte, ale ja bym bardzo chciała się skupić na obydwu tych ciekawych okresach działalności tego miejsca. W trakcie wojny i po wojnie. Nie ma co ukrywać, że z zakładu pozostała ruina. Natomiast same budynki są naprawdę stare, naprawdę ciekawe. Zostały tutaj różnego rodzaju materiały. To jest ten strasznie śliski sorbent, którego ja tak nie lubię. Jeszcze raz Wam pokażę to pomieszczenie, bo chcę je też fotografować z pozostałościami maszyn. Tam widzę, że jest jeszcze przejście. Tutaj kiedyś widocznie był jakiś podest, po którym można było normalnie przejść, a dzisiaj zalega tutaj woda. Zważywszy na to, że mam teraz śliskie podeszwy, to będę musiała iść ostrożnie. Jest to woda niezdatna do picia. Tutaj teren jest naprawdę duży i niestety często można podobno spotkać osoby bezdomne, więc ja nie chcę tutaj nikogo absolutnie zaczepiać, ani wchodzić w jakieś konflikty, więc będę raczej się trzymać sobie, tylko on gdzieś poszedł dalej. O wow, taka duża hala. My jesteśmy zresztą naprzeciwko zakładowej elektrociepłowni, którą zwiedzaliśmy ponad rok temu. Ale ona teraz jest w jeszcze gorszym stanie niż te hale tutaj, niestety. Resztki jakiegoś biura. Jeszcze jakaś stara menzurka. Stare okulary. Czy są ślady bytności osób bezdomnych? No moim zdaniem tak. Magazyn soli. Tu jakieś odczynniki. Myślę, że najpierw porobię zdjęcia i dopiero będzie szła dalej. Stare buty. Trzeba też uważać właśnie na dziurę. No jak to w takich miejscach. Bardzo bym chciała wiedzieć, z którego to jest roku, ale już raczej bardziej współczesne. Made in Germany, Bayer. Jak wiemy, bardzo wiele różnych rodzajów firm i przedsiębiorstw było włączone w tą machinę śmierci wojenną. A tu już polskie odczynniki chemiczne i mamy tetrachloroetylen i 4-chlorek węgla. Dobra, lecimy dalej. Pełno pyłu i dobrze mieć maskę na twarzy. Biuro mamy, takie skromne. Co ciekawe, kalendarz z 2013. A nie wygląda, jakby tu w 2013 się coś mogło jeszcze dziać. Chociaż prawie 10 lat temu. No, szeroko pojęty hasiok. Tutaj mamy jakieś pytanie. Odczynniki? Czy bardziej jakiś na przykład mocz dla żartu?
No tak. Też zakładowe koło fortuny. Czy pewnie tylko ja znowu nie wiem, co to jest. Pewnie wszyscy będą wiedzieć, tylko nie ja. No cóż. Jakieś szczątkowe meble niby są. Teren zakładów jest spory. Kiedy istniał tutaj właśnie podobóz, to więźniarki zajmowały się również tkactwem, wytwarzaniem materiałów na potrzeby oczywiście głównie armii. I wiele osób nie zdaje sobie sprawy z tego, jak, że tak powiem, te podobozy kończyły, czy obozy macierzyste też. Na chwilę musiałam przerwać historię, bo spotkaliśmy fotografa z modelką, ale nie wiedzieliśmy, że to fotograf z modelką, więc musieliśmy podejść do sprawy zapobiegawczo, tak to ujmę. A teraz jesteśmy w hali produkcyjnej, a właściwie tego, co z niej zostało. Nie wiem, czy to będzie widać, ale tam pod sufitem jest wentylatorek, który jeszcze się kręci. W każdym razie przy wyzwalaniu tak zwanym obozów, chociaż źle zaczęłam chyba tę opowieść, generalnie kiedy Niemcy wiedzieli, że Armia Czerwona się zbliża, zarządzali ewakuację obozów, w których pozostawały już tylko najbardziej wycieńczone i chore osoby. Niektóre pozostawiono przy życiu, a wiele z nich po prostu mordowano. I ewakuację zarządzano w konkretnych kierunkach tak naprawdę. Akurat w przypadku tego podobozu tutaj była to ewakuacja do obozu Gross-Rosen, który znajduje się naprawdę daleko stąd. Marsze śmierci były piesze. Maszerowano codziennie piechotą, bez oczywiście żadnych ciepłych ubrań, a przypomnę, że była to wyjątkowo ciężka zima 1945 roku. Więc więźniowie, więźniarki, tak jak byli w chodakach, w ubraniach obozowych, pokonywali codziennie wielokilometrowe dystanse. Jeżeli ktoś nie był w stanie dalej iść, po prostu był mordowany. Nie było takiej możliwości, żeby odpocząć, zatrzymać się. Po prostu takie osoby były, no, jak to się mówi w tej nomenklaturze esesmańskiej, likwidowane. I taki też wymarsz śmierci nastąpił właśnie z tego podobozu KL Auschwitz w kierunku KL Gross-Rosen, czyli dzisiejszej Rogoźnicy w dzisiejszym województwie dolnośląskim. Wszędzie w tych zagłębieniach kiedyś były maszyny, bardzo dużo włazów takich kanalizacyjnych. Niestety codzienki rozkradzione. I krzesełko samotne. I tam jest właśnie ten jeden wiatraczek, który się kręci. Tu jest woda i mech przy tym krzesełku. To jest taki piękny widok. Idziemy w stronę wiatraczka. Mój ulubiony typ pomieszczenia. Paprotka. I rozwałka. Szukamy dalej. Tu jest tak ogromny kompleks, że pewnie coś pominiemy. Tego się obawiam, że coś istotnego nam umknie. Jest tych hal pełno. Woda kapie. Ale to chyba nic dziwnego, że kapie. Ja ci jeszcze muszę pokazać to jedno pomieszczenie, bo tam była masakra. To jest podobne do Pelcerów w Częstochowie. Tam w Pelcerach też był obóz pracy przymusowej dla Żydów.
O, ładne. Mech. Pozostałości szwalni. Ale zaraz tu się wróci. O. To co takiego? Jeszcze zobaczymy jedno pięterko, bo mi nie daje spokoju. Jedno pomieszczenie i piętro. Wróciliśmy do tego pomieszczenia, które mnie intrygowało. Gołąbki tu mieszkają na dużą skalę. Piękne są te rury i piękne są te lampy, które tutaj tak wiszą. No i tu jest niezły labirynt, więc zobaczymy, gdzie pójdziemy dalej. Wrażenie niesamowite. Dawno w takich halach nie byłam. Dawno. No, więc pożar też był, ale zasłonka do prysznica się nie spaliła, jak i toaletka. No, jedno pomieszczenie spotkał taki los tutaj, z tego co widzę. A jak mówiłam, tych pomieszczeń jest tutaj absolutna masa. Jest to kompletny labirynt. No cóż, jakimś cudem biurko przetrwało. Kolejne rozwalone pomieszczenie. To jest to moje ulubione. Po prostu przeszliśmy. Tam na przestrzał jest to, co było spalone. A tam? Coś ciekawego? O. Wyjście. Chyba by pasowało, wiesz co? Zaś sesja, runie. Oznaczenia piktogramów. Trochę świeci, ale no nie chcę tego przesuwać, bo nie wolno. Także pozostałości laboratoryjne. Zobaczymy, co się kryje tam. To nie wiem, czy tam... Co go dasz? Nie wiem, to mogę tam inną kuknąć, albo przynajmniej sobie zdjęcie zrobić. O. Gdzieś magazynowano pod chloryn sodu, czyli sól. No? Spoko. A tam patrz, jeszcze jest bielnik, taki znak, że my go nie widzieliśmy z dołu, dopiero z góry. A tam są kolejne pomieszczenia, w których nic nie ma. Pewno jakichś włączników, przełączników jeszcze. Tyle do zwiedzenia. Co, na drugą stronę? Myślisz, bo jeszcze tam z lewej jeszcze były jakieś pomieszczenia, nie? Może tak, no żeby nie wleźć do tej działającej firmy. Kolejna hala. Ale my teraz się udamy na piętro. Tym razem to faktycznie będzie piętro, bo tam przed chwilą to była tylko jakiś składzik po prostu. No ładnie to wygląda z tą farbą wszystko. Jest tu coś fajnego? O, patrz, będzie fajny widok na halę. Lustereczko. Wyjrzymy tu. No. Szliśmy jeszcze do łaźni. Łaźni. Nic tutaj szczególnego nie ma, ale jest wejście na dach. I niestety tu jakiś czas temu był pożar. Ale musimy wejść na ten dach. Mimo wszystko. Tędy też można przejść. No. A, to jest to takie ładne jakby zameczkowe. Od zewnątrz to ładnie wygląda.
Znalazłam sobie jakiś stabilniejszy fragment do analizy. No i właściwie jest tutaj troszeczkę mokro po deszczu nadal. Nic ciekawego tu raczej nie znajdę. Ładny mech i ładny widok na jedną z szatni. Palarnia w zielonych godzinach. Nie ma palenia. Dobra, chyba powoli opanowaliśmy cały obiekt. Co tutaj mamy? Już coś podobnego mijaliśmy. Wykres. Koszt wady zależy od fazy wykrycia. No, jakie urocze. Dobra, to co kryje szwalnia? Pepsi Cola. Szwalnia kryje... O kurde, następny, patrz. Następny ciąg pomieszczeń. Koniec świata. Okay. Tam jest coś dużego, trzeba tam zaraz zajrzeć. O ludzie. O ludzie. Tam jest jakiś oddział składania. Dział apretury. O, byliśmy w apreturze. A tu nie wiem, czy jest jeszcze apretura? Ojej. No, to idzie zwariować po prostu. Tak pozytywnie. Dopuszczalna liczba błędów. Rynek, konfekcja. Jeszcze firanki w oknach, powiedzmy. I jeszcze więcej wskazówek dla pracowników. Jakieś może koordynatorskie pomieszczenia. Stara szczoteczka. Gardiny pierwsza klasa. I co? Jakieś puszki na kawę? Ramy. Co się wchodzi, to jest nowy cały ciąg. O, rety. Jeszcze jest cała taka zarośnięta, ale pięknie. Dobra. Biuro oddziału apretury. Kurde, nie wiem co to jest właściwie. No i tak. Puszki po kawie to już zapowiadały, że tu będzie biuro. No to kawa jest ważna. Ojej. Ojej. Jakieś wzorce. Zobaczcie, wzór materiału. Patrz, kwiatka nie wzięli. Zostawili go na śmierć. Ojejcie. W biurze starszego miejsca są martwe kwiaty. Okej, no to jeszcze mamy cały jeden budynek do zrobienia, jak nie więcej. Cudowna szatnia. Mówię ciszej, bo tam ktoś był z czynnej firmy. Tu się paliło bardziej niż w tamtym pomieszczeniu, co byłam. Że nie dokładnie tu. Tylko paliło się na tej składalni. Przykry widok bardzo.
No tak powiem po śląsku, zgorało. Gaśnica chyba się nie przydała. Okej. Biura. O, oddział składalni. Tu jeszcze coś było, nie? Biura, mocno biura. Stary kalkulator czy kasa? Boczek. O, come on. Miałam taki kubeczek, jak byłam mała. Ja dawno byłam mała. Wiekowo. Jesteśmy teraz w wydziale wykończalni. Przynajmniej tak napis sugeruje. I mamy azotan wapniowy. Uwodniony. Tak, wydział wykończalni. Daje się stosunkowo najmniejszy. Jakieś wielkie drzwi, a one na zewnątrz prowadzą. Tam się spaliło. Pusto w tej wykończalni. Nic. O ja, ale te drzwi. Zobacz, to po niemiecko robota tu. Okej. Tutaj kompletnie oszalałam po prostu na szatę roślinną. Strasznie zniszczone tutaj jest. Ale lampa wisi, a drzwi skrzypią. Szczerze mówiąc, to nie wiedzieliśmy, że aż tak duży będzie ten obiekt. To znaczy, to jest na plus wszystko. Tylko po prostu chcemy sobie już zjeść. Więc już tak na dobitkę sobie zostawiliśmy tą część. Co to? Puzzle kacu i z ustronianki. To pomieszczenie przykuło uwagę moją. Bo tutaj się musiało strasznie dużo dokumentów spalić. I może też tu było jakieś laboratorium, bo na przykład przetrwał monitor. Dziwne. Tak to wygląda z zewnątrz. Drzwi wejściowe. To jest cały czas jeden budynek, czy drugi dziś. I jeszcze przed nami jeden. To sobie tu tylko przejdziemy do końca i atakujemy drugi budynek. Ale cuk, ale zimno. A tu ruiny zakładowej kuchni. Jeszcze została tacka, jakiś regulamin i obrazek. Strasznie tu śmierdzi spalenizną. Wyjątkowo. Ale kapelki te same co w jednym z tamtych spalnych pomieszczeń. I tutaj napis na drzwiach mi powiedział, że tu była kuchnia. Jeszcze są całe ciągi takich pustych hal. Może tędy przejdziemy. Czekaj. Sala A1. O kurde. Sala A1, tam masz sala A. Nici. Tkalnia niepełnowartościowa. Sala B. Tam się coś zawaliło znowu. Tu chyba się też wali. Kurde, pajęczyna. Ja pierdzielę. Sala B. Koniec mapy. No. Tutaj się zdaje nie mieć końca. To wszystko. Jeszcze dalsze ruiny tkalni. Strasznie się tam
niestety podziału. Tu jest fajna podłoga, fajnie się po tym chodzi. W wykończalni było też laboratorium. Jeszcze jakieś pojedyncze odczynniki zostały. Benzyna ekstrakcyjna, jakieś roztwory soli, kwasy, aceton. No ciekawe. Ale to musiało być składowane. Wiedzy. Co tam? Zwijają się gaza. Stężenie NaOH w... nie wiem. Stężenie czynnego chloru. Ojej, nie wszystko się umiem rozczytać. Piękne, porządne notatki. Stanowisko do dyskusji. I... o, ten zapach. Zapach jest nadal taki, jaki być powinien. Wow, jakieś barwniki do odzieży. Sala mokra. No. Kalgon. Ale sztyk. O, pracownia chemiczna, zobacz. O! Tu wyszło normalnie wejść i robić. Tu wyszło normalnie robić. Śmierdzi, patrz, bo się popoliło i jeszcze pewnie część tych nie, to innego. odczynników może się... Teraz była sesja i świece. A, świece dymu, no. Okej. Ale to fajnie, bo nam też to klimat zrobiło. Chyba z tego, że tak siatką, bo świece. Ja faktycznie, tak jak na planie filmowym wtedy. Ojej, jaki stary układ okresowy. O mamo. Jakie ładne. Lubię. Straszny sentyment właśnie do laboratoriów, chociaż zajęcia laboratoryjne były mozolne, długie. I nie korzystam z tej wiedzy w żaden sposób, z tej manualnej, nabytej wtedy, bo nie pracuję w inżynierii i lepiej, żeby tak pozostało. Także zdążyłam to, co złe i nudne było, zapomnieć. I teraz zawsze mi się miło wraca na laboratoria. No dobrze, ostatnie warsztaty tej wykończalni. Draparnia, warsztat prec, kolekcja prób. Warsztat główny. A, tutaj można było chyba sobie... ciekawe bardzo. No i kieruję swoje kroki teraz w stronę biurowca. Tak po prostu biurowca. Jeszcze jedna całkiem taka sympatyczna hala. No, ogromne to miejsce jest naprawdę. Nie spodziewałam się, że aż tak. Część biurowa jest pusta, tak jak się spodziewaliśmy. Ładne kafelki w łazience, ale każde pomieszczenie jest kompletnie puste, więc no nie za bardzo jest tutaj co pokazywać. Przynajmniej póki co. Niegrzeczne te drzwi. W biurowcu nic nie było. Nic wartego uwagi. Ale może jeszcze tu coś będzie. Może i nie. Do tego pomieszczenia kiedyś był nieupoważniony wstęp wzbroniony. Co? A, folia. Okej. Zobaczymy jeszcze. Może coś ciekawego się tutaj trafi. Na przykład, może coś tu.
Nie, ta część się wydaje dużo nowsza. Dużo nowsza. No i co, powoli chyba będziemy kończyć. Tam też nie ma nic nowego? To tak powoli chyba by było na tyle. Już naprawdę ostatnie pomieszczenie chyba. Mimo wszystko nas zaintrygowało. Ale tu ktoś chyba mieszka. Od czasu do czasu przynajmniej. Ciekawe jak tam przejść na górę. Bo kiedyś się dało.